nangli tumhan pini dak nangli tum hidipi mate 21 nong Borjan constituency ladak especially dak constituency lapen youth wing atum pen LA tum chingrum si itum kethoma budi chingrum si ladak jasimet karlitang Bidya Singh lekhe ladet longri longpat kaching hon pen alangli acham ke dam nang posi nilitum isi ningduk mate isi condolence abangso program ke deng pan sinilitum jasimet nanglitum phanang ke ha tasi piniladak youth wing pen dadolo lapen constituency committee pen dadolo lapen LA pen ngeneli si ame phulo posi nili panche tong dono lasi jasimet nilitum Karbi Anglong arat mate council atum phan kachuning ri mate kipu kangtung ke lahen lo alang litum nona por ke adai du posine tum jongpot athema Bidya Singh lekhe non kaditang Bidya Singh lekhe alang li cheboy be aprang ta chekloyon aprang ta alang li council phan puerlu de ladak ke security awe safe zone kali athema dak thengpi kang hutum ta dopik lapen apong lapuson materials ka ve pena jok lapen पुलिस तुम कावे पेना जक माने ड्यूटी के क्लेम हासुं क्रुंग पु काउंसिल फान चुनिंग रियलु तांगते पिनियारनी काउंसिल कार्बी आंगलों तनमास काउंसिल जसमेत टीम कार्बी आंगलों आके हाई तुलिराम रोंग हांग के जापन टीम कार्बी आंगलों पुना गकबो आलांगली तुम आरजु बा आलांगली तुम लाबांगसो आलांगली का चुनिंग रिया स्टेटमेंट ले आलांग तुम देंगपन पसंते पिनी कार्लितांग Bidya Singh लेखे के अपरान दामनांग निदेजी अपोलो लासी non ke aprandam julo posi non ke tungge piring thuoi ke gunelu lasi nili tum ka chuning ri bangela helo alangli somar dolang non lapen achora tum dolang a family tum dolang posi alangli allar alangli ka chivoi julo lasi non allar bangke a hemasor dolang posi a hemasor phan bang boreng piponang po council sector a boreng lahen lo niltum lapen nomor hinia bangke lahen lo Pina tum pulo lapen hada ground report nitum visit am dera phi asona lam long pon lo border issue ta nangle rok lo non ke pijut ke athema labangso issue doko ka phidame council atum bange insam riason ha that budi ke deng hot si chonghong dun prong chot a solution ke pilon de non thang dabe bang megala chief minister bangalo da konrat sangma hala da ka MLA tum bangalu CM da bang nang visit elu de mukro ke is a part of Meghalaya po bang elu ande pini Assam chief minister na lower ande pini Assam chief minister na lower is Himanto Biswa Sarma why he is keeping quiet ame ke jang por manon lasi ni tumge Karbi Anglong ara tumge tum Arjuna ko athema non APHLC ke tume opposition sidame ke claim back nang je bang ke malo polong te la ke ruling atum ruling tum beden kumalo sarkar ke chari tumsi la tumsi ajala solution le wan ji sita lang tume se claim nahi non bang ke kidu ke la arat romhan bang ke panung pon ko kason sing ke non ki sunge photum han bang ke bidigang ko kason lo ande non kumalo lamthi kaning je dom lang lo teng pen ke komasi council long kang nima komasi state long kang nima komasi central long kang nima hala tum se ja kong lo te non ke BJP tum lo in the Piniarnian da people lo CM Tuliram Rong hang mukro ke Karbi Anglong along ri arlo sidolang lake Karbi Anglong lake 1951 ateng etum district ke long cheng ateng labang so demarcation arlo sidolang po people on ningja hedat ako ningja he pulotang de pinia policy duma give and take a policy BJP etum aning hang ling claim long la deji give and take posita de lasi ni tum bangke la bangke APHLC ben ke chedon undelo la bangke athema la swalong leke amethang a property kali la Karbi Anglong long leke la salang aning ke hang aling la poson claim tabre ke ni tum chedon de la bangke la son claim det pulotang te la bangke ni tum ge chesong pothor parsi la pen isi alang tum tim Karbi Anglong phan esi aku nil tum ki pudun kang tung ke la hello non border chot kali non hoptai siang bang angbong pen la dipu railway akung ke dotum phan eviction po ke tharle po la pen la bangso ke tharle jialo non ong dung akar bitum ke kebe ke chetum phan dim ke chake phan sinon ri rok rak lo la sinil tum ka chuning ri bate Karbi arat phan ke than bang galan lo ke theke dinga tum tame ba rong a sartum tame
सरकारी गांग बोला तुम तमे ला के बे के चे खे तुम भान मांग के हदाक दिम क्लोंग भाड़ा ले नंग दोजी पुसिता पिपेदे नहीं पुसी ने तुम अपील पन आथिमा तुम इलीगल दे हा के बे के चे तुम तुम सोसारे तालेवे एमे थांग में तुम सी के चौक चे दो कती दिम क्लोंग चाक पो मोला तुम सी कोपी पिना के नो क्राइम नंग क्लेम पोदाक मुनित पिथी पो चोंही पो आके नो एनवायरनमेंट वन पोदाक लासी कार्बी आंगलोंग आरात ईस्ट वेस्ट तमे नॉन हप्ताह सियांग बोंग जोंग सी इविक्सन दो कोकलो पंगते ला के थारले दे ला रेलवे ट्रैक आकुंग के दो तुम के बे के चे तुम मंगो सेना तुम भान के थारले पो लासिला बांगसो के थारले लोंग के कार्बी तुम रोंग आसार तुम के थेके रे के थेके दिंग तुम बांग ला तुम भान